Perpulungen kekelengen Tuhan, mejuah-juah man banta kerina, mari ka ersada kita i bas kebaktin wari Minggu si badia enda, Minggu tanggal 7 Maret 2021, Minggu Pasion si peempatken, si igelari Minggu Okuli, ertina matangku tetap nare ku Jahwe. Ope denga sibegiken Kata Dibata, mari ras lebe kita ertoto. Ertoto kita. Dibata Bapa kami si ni Surga, isehken kami bujur bandu Tuhan, penemani ras pengarak-ngarakndu geluh kami seh wari enda, tuhu-tuhu igejapken kami erkiteken perkuah ate Tuhan. Ajari kuasai kami Bapa, i bas ngangkai sura-surandu, arah katandu si begiken kami i bas wari Minggu si badia enda. Bage pe kemahenndu si nehken katandu, la lit gegeh i bas ia, ajari kam ia erbelas kerna sura-sura Tuhan, gelah kerina kami tetap nggeluh i teruh perkuah atendu saja. Dengkehken kami Bapa i bas kerina kekurangen kami, i bas Kristus reh kami man bandu. Amin. Perpulungen Tuhan, Kata Dibata si jadi renungen man banta wari Minggu si badia enda, Invocatio, Masmur 121 ayat 1 seh 2, si man ogen, Matius 22 ayat 37 seh 40, si jadi renungen khotbah, Keluaren 20 ayat 1 seh 11. Ogeken kami Kata Dibata nina bagenda. 10 pedah Dibata. Ngerana Dibata, janah enda me kataNa, "Aku kap Tuhan Dibatandu si maba kam ndarat i Mesir nari inganndu iperbudak. Ola isembahndu dibata-dibata si deban, tapi sembahlah Aku. Ola ibahanndu gana-gana tah gambar-gambaren kerna kai pe si lit i datas langit, i doni ntah pe i bas lau i teruh doni. Ola kam erjimpuh man gana-gana ntah ersembah ku je, sebab Aku kap Tuhan Dibatandu si percimberu. Asa kai kalak si ernembeh ate man bangKu Kuukum ia, ras anak-anakna seh ku kesusuren si peteluken ras si peempatken. Tapi tetap Kukelengi kalak si ngkelengi Aku ras si ngikutken undang-undangKu seh kempak meribu-ribu kesusuren. Ola ipakendu gelarKu guna tujun si jahat, sebab Aku Tuhan Dibatandu la banci la ngukum asa kai kalak si nalah gunaken gelarKu. Inget wari Sabat janah pebadiakenlah wari e. Enem wari arus kam erdahin guna ncidah ndahiken dahinndu, tapi wari si pepituken e me sada wari pengadi-ngadin si man persembahenken man bangKu saja. I bas wari e ise pe la banci erdahin, kam, anak-anakndu, budak-budakndu, asuh-asuhenndu bage pe kalak pertandang si ringan i bas negerindu. Sebab i bas enem wari Aku Tuhan enggo njadiken doni, langit, lawit ras kerina isina, tapi bas wari si pepituken ngadi Aku. Em sebabna maka Kupasu-pasu wari Sabat janah Kupebadiaken wari e." Sibar jenda me Kata Dibata. Kekelengen Tuhan, invocatio ogen ras bahan khotbah irakut ku bas sada tema, keleng ate man Dibata. Bengket kita i bas wari enda, wari Minggu si badia enda, Minggu Pasion si peempatken, si igelari Minggu Okuli, si ertina matangku natap ku Tuhan, matangku tetap nare ku Dibata. Enda ibuat i bas Masmur 25 ayat 15. I je pemasmur ngejapken uga ia itemani, ikawali Tuhan, e maka i bas kerina situasi geluhna, ia tetap mengandalken Dibata. I bas kerina situasi perben kegeluhen banci berubah-ubah, suka duka silih berganti, tapi si la berubah, e me kap uga pengarapenna nteguh man Dibata. E maka ikataken, "Matangku tetap nare ku Dibata." Perpulungen kekelengen Tuhan, enda ka me si arus i bas sikapta selaku kalak si erkiniteken, tetap ernalem, nare, memandang kepada Tuhan. E maka i bas renungenta wari Minggu si badia enda, i bas perdalanen bangsa Israel nadingken Mesir menempuh perjalanan yang begitu panjang guna seh ku bas taneh perpadanen si padanken Dibata, melala situasi perben geluh si alamina. I bas penyertan Tuhan, penemani Dibata, pemeliharaan Tuhan i bas kegeluhen bangsa Israel, tergejap kal man bangsa e. Adi gegeh bangsa e la ia ngasup ndalani perdalanen yang begitu panjang. Tapi Tuhan si nemanisa. Adi sibandingken ku bas Keluaran 13 ayat 21. Siang wari, suari Tuhan erdalan i bas tiang embun, berngi erdalan i bas tiang api. Bagem keleng ate Tuhan e nemani bangsa Israel. Sehingga dalam perjalanan siang dan malam, Tuhan senantiasa ada dalam kehidupan bangsa Israel. Enda ibereken man bangsa Israel i bas perdalanen kegeluhenna. Dibata nemani ia, Dibata memelihara bangsa itu, sehingga semua situasi mereka bisa lalui i bas perdalanen seh ku bas taneh perpadanen. Umat merespon alu relasi yang kuat, relasi yang akrab dengan Tuhan, bage pe ras sesaman. Ketaaten ras kesetian bangsa Israel man Dibata e erpalasken uga Dibata enggo leben nehken keleng atena man bangsa e. Perpulungen kekelengen Tuhan adi sioge i bas Matius 22:37 seh 39, enda bagin i bas ogenta, uga Dibata ndilo manusia, e me lit je hukum si utama dan pertama. Kekelengen nandangi Dibata irespon i bas kekelengen nandangi sesama manusia. Maka Yesus ngatakenca, uga hukum yang utama, kelengi Tuhan Dibatandu asa ukurndu lit. Ras aplikasi kekelengenta nandangi Dibata e teridah i bas kekelengen nandangi sesama. Kekelengen Tuhan secara khusus i bas renungenta jenda, Dibata nuriken kerna ise Ia, enda Keluaran 20 ayat 1 seh 10 ndai. IturikenNa ise Ia, ras uga arusna bangsa e erkeleng ate man baNa. Alu kuasaNa, alu keleng ateNa, Dibata enggo maba bangsa Israel, nemani bangsa Israel. Bukan karena kehebatan mereka, bukan karena kekuatan mereka, tapi semuanya karena kasih karunia Tuhan. E maka, man kalak si tek, kai si arus sisaksiken i bas geluhta seh wari enda, e maka pertolongan Tuhan yang begitu luar biasa dalam kehidupan kita. Kai responta? Apa yang perlu kita saksiken? Adi jenda ituriken ndai. Ola lit dibata-dibata si deban i bas kam. Ula erbahan patung gana-gana si menyerupai apapun. Ola make gelar Dibata alu tujun si jahat. Inget pebadiaken wari Sabat. E me si terjadi bas kegeluhen kalak si ngejapken ngenanami keleng ate Dibata. E maka dikataken ndai bas pengogenta, "Kelengi Tuhan Dibatandu, sebab kai enggo leben Dibata e ngkelengi kita." Di mana kita saksikan kasih Tuhan? Di dalam kesetiaanta, kekelengenta ras sesama i bas doni enda. Minggu Okuli ningetken kita, uga kita mengevaluasi diri kita. Ku ja nge enda kita ernalem selama enda? Ku ja kita nehken keleng ateta sedekah enda? Apakah man gegehta, man ertanta, jabaten, kekuasaan, si sifatnya semua sementara, si pada akhirnya semua adalah kesia-siaan? E maka kekelengen Tuhan, mari dage kegeluhenta tetap mengarah menuju man Dibata, ras i bas kita tertuju man Tuhan e, la banci kita mempunyai hubungan yang akrab, relasi si mehuli ras Dibata. Tanpa relasi yang benar dengan Tuhan, kita tidak mampu merasakan kasih Tuhan. La kita ngasup ngejapken keleng ate Dibata man banta. E maka perpulungen Tuhan, mari dage i bas kerina kegeluhenta, kita bangun relasi yang intim dengan Tuhan, gelah ngasup kita mempertahanken kinitekenta, la murah igoda kerina situasi jaman enda. Sebalikna, kita merasakan kasih setia Tuhan karena kita senantiasa mengarah kepada Tuhan. Bagi minggu enda, minggu Okuli, matangku tetap nare man Tuhan, tidak ada kepada hal-hal yang lain. Apapun situasi yang kita alami, kita tetap tertuju, fokus tujuan hidup kita adalah bagaimana hidup bersama Tuhan. Mari dage kekelengen Tuhan, simaknai, sidalani Minggu Pasion peempatken enda. I bas kerina kinata geluhta, alu sada komitmen, e mekap tetap nare ku Tuhan. Terpuji Tuhan, dame geluhta, selamat wari Minggu. Amin. Ras kita ertoto. Ngataken bujur kami bandu, Tuhan. KataNdu enggo aloken kami, ajari kuasai kami makekenca i bas geluh kami, gelah tetap kami banci ngasup naksiken keleng ateNdu i bas geluh kami si tep-tep wari, janah keleng ateNdu e jadi palas kami ndahiken ndalani kegeluhen i bas doni enda. Terpuji Kam, Bapa, ajari kami tetap guna banci arah perukuren pengerana ras perbahanen kami, teridah tuhu-tuhu keleng ate Tuhan i bas geluh kami, anak-anakNdu. Bujur Bapa, i bas Kristus reh kami man bandu. Amin.